Oke guys, sekarang kita akan buat roll yang radius ya untuk mesin dowel. Ukurannya ini 38 untuk gagang skop ya. Jadi kita pakai pisau radius ya, kita bisa buat sendiri seperti ini pisaunya ya. Bentar. Nah, ini kita kasih mata ya, mata untuk bahatnya ya, bahatnya di sini. Baru kita masukkan di sini. Jadi kita nanti ini bisa maju dan mundur ya, bisa maju dan mundur. Jadi nanti kita sesuaikan dengan apa radius yang akan kita buat. Oke, lanjut ke pembuatan ya. Dengan pisau ini lebih akurat ya. Oke, langsung kita kerjakan ya. Ini masalahnya nih, kalau sudah banyak ini biasanya nyangkut ya, nyangkut, kita mundurkan dulu ya. Ini kendalanya kayak gini ya, biasanya ini nyangkut ya, nyangkutnya ini bahaya ya, bisa bahaya. Tekan dulu ya, kita buang dulu. Oke, setelah dibersihkan kita lanjut ya, kita lanjut. Sangkut terus guys. Oke, setelah dibersihkan kita kerjakan lagi ya guys.
Oke guys, setelah dibersihkan kita lanjut lagi ya guys. Jadi untuk permasalahannya seperti ini harus hati-hati ya, jangan sampai dia makannya terlalu dalam, karena ini manual ya, bukan pakai mesin. Kita bersihkan dulu dari ini ya, ini biasa mengganggu ini ya, biasa mengganggu kan. Oke, jadi ini bahaya nih ya kalau kena tangan ya, jadi kita buang dulu, bersihkan ya, jangan sampai melilit kayak gini nih ya. Bersihkan dulu. Nah, ini ya. Oke, lanjut lagi. Masih ada ya ini ya, ternyata ini masih ada nih, kita buang dulu. Oke. Jadi untuk membuat roll ini tidak semudah yang di YouTube ya, tidak segampang itu Verbiso, harus hati-hati ya. Kita bersihkan lagi nih ya, harus dibuang ya. Lanjut.
setelah jadi seperti ini ya kira-kira ya untuk radiusnya ya seperti ini. Kalau kurang dalam bisa diperdalam lagi ya dengan pisau radius. Oke, mungkin sampai di sini dulu, sampai jumpa di video-video berikutnya.